Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Mwancho moriria w'Ensoko TV oboroso bw'umugusi ngonko kwana kurando siasore ase obutuko bw'abono na kinsa isato cha Afrika ya mocha na nenga kiendengia kigimango kwari atushika nyorama ya sinchira yubwekeranu unabasake baito bayariganirie rituko rigima kurando ase kinsemo ase barenge ase ritukerige watia mayaya iga wetra sinchira ya asinchira umutandao wekerero Facebook na wega sensemo ya YouTube Ensoko TV tosange asubwamo ase obutuko bw'abono yango turachaka ase uko yarigeria asinchira bwenge gati ari nkwaringanirite asobotuko babona bagakirana koleta kibeza kirosi machine egosiki kawa gari talieri yabere na myaka 57. Serikali ya kaunti ya Kisii gusira bari mibeke merigie kawa kurwensemu ye bunge ya bubasi gochikogora chimashini choko yesabura mangano muangwano yago kwa naramati amangana amabakirikisi kaunti amaene mbono amangana ali bakwanite akoroka na Kisii kaunti kisegi cyabere Kisii kaunti kitari gutwara na nyomolekeo gati yaba MCA kurwase bunge ya kaunti ya Kisii nigo basokire na kwemurunganiria engana yabo yo kuunererwa tengeneza Kenya kuondoa Kenya from third world to first world. Mulisikia hiyo story? Eganga ya nene no kuyonchoreria ensi ya Kenya na koyakora kobabuna area ya Singapore nkwana yo murai wense kurwa Meru. Karibu tuchake asinchira area beneritirane Ishmael Mogere asombo chakane serikali ya kaunti ya Kisii insio mugavana Paul Simbarati amona NAFCBD eyuere no muroberi obwo sira baremekurwa World Bank nigo yarugo sira guchia sabaremi bekemerigie kahawa kurwa se cooperative society ya Nyamache amoneria ya Mugonga Farmers Cooperative eriyo kubasira bagori chimashini chinya cyogo sabura ekahawa na boigo amagacho abaremekurwa sensemeyo nigo bagokeire ogosira ukwo na umugabana agendera nemeroberi yo kwana kya magendero uno mosekyo itu Wycliffe Orenge arwariganiye roboti urwasinchira yobwagare mune nchira yemo yo gosegeto bolemi bwekemeriye kawa ime kaunti ya Kisii na bagokinia okonyora kwa bolemi kurwa ase ebimeri ao buna abukato amaua amanetugo bono ni ya serikali ya kaunti ya Kisii insio buraibwa yo mugabana Paul Simbarati ase wizara yo bolemi amona NAFCBD ya bwatokile chibesa chetandi milioni 5.5 kuchia sabalemi Nyamache Cooperative Society umusangarekano yo okorekana asegeti Kenya Nyamache Green Stadium muradi oyo wo support value chain chera sesemo ya agriculture tobwate kawa coffee tobwate banana itoke tobwate avocado tobwate chombe cha mabere tobwate ne chingoko rero iga etwacha igoro ye kawa abalemi mbagwate chikawa asesemo ya Gusii nande twanyote ng'asi factory chiabo chimashini echirense chirichi okora bulbing chiko sabura ekawa masabo chia reduce the quality of the coffee cherries baganchirana koleta chibesa chirosi machine egosiki kawa gari talieri yabere na myaka 57. Igwe machine elingo rusuwero ororo ebekwe machine engia ase kawe krosigu yasibigu eminyokane ya kionyo gukwana asomo sangerekano yo nigo mugabana Simbarati asingerera buna serikali yaye negangenene yo gosiro bolemi na igokobeka chibesa asemebuko yabalemi ngo isaransa tuli na inunsi no yo ochekia abayibi bali barengoro mbate nengete
ne kasi babo golitiko chinsobo esenge njoko ibra abantu ba koromuki igo ekamiti lere tu achirega ya make sure na machine eliye kogoro 3.5 million area 5 ton ekoroku eko palba lere go chaga kibese kinde ekigo tigara chirosi factory mari aba MCA abubaikira naso musangerekano yo nibo bakabunambu yamono asemero biryo yoko basira balemi abego kwene kabuna amagenderero wasicingongo chionsi che county ya Kisii atako ikatokerende emere musimbo kolire eshida abantu babwata babisabaye nelinga mbatageti mu bazi sasa singira gambe sasa singine bamwanyi nakoroka nekieni sasa singine ebabwate chitamamba mbali nonye nabo nigo abamenyi ba kabunambu yamono asemero biryo yamagenderero nayo gote babuna nigo baracha ko moetamu ya kabere ACBC tiranire nga maene egasi ukorure una ichobona wonte tokoteba nga naratemire gutara account yetu ya Kisii nabondo chenga mbuyo kwanwa ebinte binakwana by'uburemi oise ko bikuna mu kabisa kabisa nabondo chenga michanda teko bonto mbaire obukate ibagachi bagasimeka ekerago kora igo aina magendera tagetego tokineria digera tonyori chibesa someria abana baitu ngobo igo airario bagerio gochaka bene emeroberio yo gochaka kwa etugo chanjo yo gotanga marwire yetugo bunaria yo munwa nabo igo amagoro no launch vaccination of livestock across the county as 45 wards. Chombe cheito njibwato burere bw'omonu ebwebitago. This is what we have come to do. Kurwa senseme yo nigo boigo mugabana Simbarati aro musangerekano ngabuno yo asenseme anyabisia abu asaba abalemi bamugonga Farmers Cooperative timiliyoni 5 ryo bagakire factory yo bono nigo yatigere asaba abalemi be cooperative society echo kweneka buna gutumeka bale kibese cyo bayirwe asenchere gwanerete elinde begendererie kebogima gwinko reporter ya Ensoko TV kurwa senseme yebunge ya Babasi county ya Kisii editoriane Wycliffe Orenge Kurwase county ya Kisii wikase county ya Nyamira abamenyi bekinsemo cyo Bundi anane mukuno korwa West Mugrango Technical and Vocational College emeyamiruke county ya Nyamira nigo bagenderere gusegeta abarukiwa bari batigite kiskuru nabo igo abakora KCSE sekorende batanyorete ribagari Waswas University bunanere bya bakora kikosi cyo Bundi korengana nabateneneri bekiskuru cyo Bundi bakorwa na Daniel Mugonchi na Eunice Rondo nigo batebirenga serikali enene ni gebegete segeto enene ase amangana HTVET asengencho okori kukwaye ndigokore bwango monoburo musekete Steven Nyarikie Mbonde are na robot urwo asobotkoboga esegeto nigo yagendere kubekwa abokongwa gochiasa aborokwa bari bakora gotemo wa KCSE asekorende batanyoreta amagisi yo kubaire university nga nerebuya besoyi asichikos cyo Bundi eryo kwenyorere ngeri ase skuru ya West Mugrango Technical and Vocational College inse yabateneri babo nigo bareire ubuya bwabekirwe na serikali kwenekinga ngo bekabare kibesensemo ekyo chigosira mangana yekitive nane abayuri barenge kumanya ubuya bwo gukora ekosi ekiga cyo Bundi mbali gutiga abana babere isiko nonya nasi nini ikigara boni woro cha serikali yonsi pikuru national government county government abantu tutageta ababundi bache bakore amasomo for just 3 months or 6 months banyo dress certificate by the way on ya masomo mbusa ntebi bono umwana ise wocha for example kuna bono ya tugwa admit abana na 5000 enya rekana tapu ata 5000 ejo aiche ne basari still umwana uyo be admitted na university ya gosaba bono igabona bona constituency yetu ya West Mugrango Muske Steve wakana ira abana kibese kige school fees mwana tari wakana none shiringi Muske Steve ugabwa gakana leta abana na ndibone go bayire bakachibasari bago chaga igeri banyoraga course isiko ga mwana mnabona chiblamba chire isiko ga chikorosia mache muntu tayokora ranse yeri dituko abantu bakomira chituke muntu tayokora ranse ya 500 dituko abayibuli takobeka abana isiko baba. What is important in Kelina we are admitting students but bakole form 4 leavers. We don't care what they get. Now when you're in, we come and train these people. Era na wakonya romo ntagwete korwa sama soma ya kawaida lakini no abwate skili gete elie tarasoka imanyunkiara nyare gokora.
So we want to come and discover nki umwana bugate. Ase baria bakorogote mu wa KCSE na bageta buya na goswa City University ekero baganyerete goche goswa University bene nigo basabire banyagoswa chikosi chinge na mono chiri achikurigeria mangana yekerero abanafunzi abanchenare ngo batebiga ninju kwanza skuru mune yega gotubwata bake wifi ninju ga igamanyore nonya digital bone ga serikali gebwate gento twatega gya chitume tubwate lab very well equipped before mutaragende university before mutaragende kende wifi tubwate ga igere 24 hours moichega igamanyore nonya noko bate computer mu basa ko bera isiku amasomale ga narare kisi polytechnic narare Nyandarua National Polytechnic narare Nyeri se ninju tubwate examination body eyemo abali mutore very much qualified into the body mwali mu bio cha bali mutwe speaker iga gototumira mane serikali abanyori gisemi cyabona iga munabone go muntu akora direct engineering ni kosi metitato banyorire egasyo gukora isibuga iga asensemo yabagambi nigo bagendere gosegetwanga nerebuya barigereria abasaye bari barenka asoye chikosi cy'ububundi erioko kyanania nene mono ebikore byobosaria ebibikoretwa kubwatekana n'abasaye abu ko bagotatwara gento bagokora ekero tubwatrande twese abagambi banyole gasingu swaka yoko gambe bikesi ebyogo nako tengana n'abana chinchera asinge nchunga tuwabwatrande twese tuwalentera abana agaiga bachakira masomo banyolire ububundi babeire bisi bona abagambi mbu yamone gasi yamuganda takokora kulembe nande tema mono tutaendelea kubashukuru kosi cy'ububundi nacyo cyabeire chikorigererwa mono na mono sense ya Kenya ase serikali yagendere kwenekina ngosirere boikirano aborokiwa bari bagoswa se chitive wa mumol twa ensure kwamba umwana ukinire iskiri ya comes out and they will come out and they do wonderful things. So we don't want to leave anybody out. Ever know what D minus, D plus, whichever, so long as you did not qualify to go to university. We even get abana funds bariba rangere tukuchi university lakini they opt to come and train here. Ingo reporteria Nsoko TV korwa West Mugirango TVC Njenyari Steven Embunde. Asanse muyende na letu kutigara se county ya Nyamira omurayi bwabasubati kura se county ya Nyamira Jerusha mumanye nigori tukuri arero abwati kurobo konyi guchia saba gotu amuna bari bamenyete no borema au ase wodi ya mange county ya Nyamira ka ukwara imeyegeti giechera ya bana ime ya manga ritongo nigo alireire yugucha ko boreria abagotu engeria ya buke kogera chibesa cyabo cya inwa jami chigo cyanyurwa Jerusha nigo boigaruro kubore guchia saba menyibe county ya Nyamira ko musira ganga yaye yo kurigekera gukyobo gavana gwe county ya Nyamira ekero chinga kichobo chori chigo chagwika buno musakyo ito Vincent Monda ariganiro roboti urwasobotukobo Obokonyo obu bwa marangeti emeito amonendagera nigo yaena nwa segeti kiachera yabana ale ritongo boigo Jerusha mumanyi nigo naendaena na chitenti go chia sebyombe byabo manyancha na keleki abo samero elioko bakonya semeyega yekenyoro kore miaka 70 go chigoro nabona acha kubupwani go bali bakora bari able differently nabarabuo nabaletera bali extreme nabaletera mattress goyo igoranda serietali atata elio mwana nelio kama chenu haya katuko chomyeke bana kanora Jerusa wika mukwanye okwemurungania nigo kwereta kurwa saba gotuteneni igoro yo konyura kwechibese kurwa se serikali kiromo elio bwomotinyi egento musike Jerusha atebire buna nache kweneke buna abagotumbanyore chibese icho bunebwenerete elio chibakonye ngaki yobo kongu bwechibesa hiyo leo nimepata hayo nitaenda hata parliament niende kuuliza ni nini hii inaendelea kwa sababu kila wakati pesa inakuja lakini ile ufisadi iko Kenya hii. Kuna watu ambao wako na ufisadi na watu wengine wanaona hao watu na hawataki kuongea. Sisi tunataka mtu yoyote ambao ameweka mahali kuna pesa awe accountable. Kwa hivyo hayo tutaenda kuuliza na tutakuwa kwa hai.
Gokwana asomo yegoyo omodisi sio manga Valentine Cherono niga baburiria abantu batiko babisa bali bali no bolema asichinga chabo korende babalike asemiroberio buna inua jamii ili banyole pesa kurwa serikali. Kama kuna mtu bado ameficha mtu ama mtoto kama huyo, tafadhali tunaomba mulete mbele, akuje kwa ofisi ama peleka kwa ofisi assistant chief ama mwita chief akuja nyumbani, tutawaingiza kwa program ya Inua Jamii. We register them so that waendelee kuingizwa kwa program ya Inua Jamii. Ingawa tuko na changamoto, but tungependa sana kila mtu tusiwafiche because they are part and parcel of us as the citizens of Manga. Jerusha nigo naenda ababolire abantu be ward ya Manga komo amagoro asesabali yayo kurigo bogabana bwe county ya Nyamira. Tebi abantu ngemere monte yanengo kora okolenda abaiseke. Mere mongo kora okolende binyoro. Mere mongo kora na chana bakwanu na bakwaniriga. Titenti nkoletande. Titakititi ntakane titabwati bayiboli pi. Ndae gwali abasacha balimba kumanya devolution ina kijare gokoro. I want to tell you bantu balimba maete kikyarenge devolution. Nte na choru na chire Nairobi na manye bine binto bigokoro. Ingochaga nte no mongi nangi boirega bogetutu. Ngasoka bogetutwa na amenyire Nyamira na koleira abantu ba Nyamira tunapendana na watu wangu wote wa Nyamira na wamesema round hii lazima tu change na change ni mama. Jerusha oyo mentri chinguru neliberera soko lyo bogabana nigara chikwamirania amono mugabana bwe county Nyamira omuske Amos Nyaribo Walter Chanua James Kemoni amona abande Njem Vincent Monda na kwarganiria ya Imeyen Soko TV. Sorongo rwagusi gwikase ensemo ya Meru egero murayibwense Dr. William Samuel Ruto agendrete kunaria muroberio oyubu kubakonya basaye omanyekeni buna nyote imensi ya Kenya nigo ritukuri rero anyotambukia gwike county ya Meru ase abatona chiribu abatona abasaye chiribu nenibo ase boigo aira ribagali abene kubaliera eira ya magendro aime yensemo ejo Ruto nigo ayenekire buna oburayo bobe bwa matuka magega na bwo bwairere ensi ya Kenya koira na magega asensemo ya magendro gukwara kurase enseme ya Meru boigo mubaso orero nigo Ruto ayenekire buna eganga ya yenene no kuyonchiroria ensi ya Kenya na koirania ose na koirania amarorae yoko nyakora koba buna area ya Singapore buno museki oitugo somorike ito Daniel Mwaga ale no roboti urwo. Spray your eyes. Say your excellency. Twende. Ase entunda yende na ende inseye chi kibere nigo murayibwense William Ruto ayana na ende etaro yaje yo muroberio onyota imenyorogongo orwa centro. Meru hamjambo. Mogeni. Ritko rero korwa mocha ya centro imeyoba gatakati bwe county cha Meru amona Embu Ruto nigo atenta chiribu chabasa enibo yogo chakiri biashara asamagimabo. Leo nimekuja na pesa milioni 340 ya hawa vijana. Kila kijana tumewatambua vijana 7,000 wa kutoka hapa Meru, Tharaka Nithi na Embu. Okwana nerombe yabasaye kurwensemo ya makutano Ruto teneni nigaba era menyi ibenseme yo amagendero ao oyu abereka agaka bekera amo. Hapa Meru tumewapatia pesa bilioni 15 ya affordable housing, ya masoko na ya hostels. Soko yenu ya Kakoromone hapa. Siko soko hapo Kakoromone. Hiyo soko ya Kakoromone nitakuja nijenge upya. Iwe modern market. Tunajenga bypass ya Meru na tumewapatia bilioni 3 ya kujenga bypass ya Meru. Nimewapatia bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge. Nakurwa asegesero ogya Kinoru murayibwense nigarekana ko bacikia baroki babonsiko na chisukuru ekiagera nige serikali ya kande school fees iyonsi. No child, and let me repeat for our education stakeholders, I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child must go to school. Kwa sababu tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu.
Ruto nigarekana kunyegerera buroro endoto yaye yo kunyonchora ense ya Kenya mubekano onenseria ya Singapore. By God's grace, nchi hii tutaibadilisha. Si niliwaambia tuko na program ya 5 trillion. Mulisikia hiyo story? Ya 5 trillion. Ya kutengeneza Kenya, kuondoa Kenya from first world to third world to first world. Mulisikia hiyo story? Mulisikia? Ati wapi? Ati Omokonyo ye Professor Abraham Kithure Kindiki nigarekana konyegerera umuroberio nyota asekerienga no umuroberio rabakonya basaye balia batanyorete libaga aliyokonyara masomo oye birengo obyeigoro. Mradi wa Nyota ni mradi ambao unalenga vijana ambao kwa sababu moja ama nyingine hawakubahatika kwenda masomo ya juu kupata degree ama diploma, lakini Mungu amewapatia talanta, akili nzuri, afya, na wako na nia ya kuanzisha biashara, lakini hawana pesa ya kufanya hiyo biashara. Yegati y'abarayibande abo barengerireko asalireko no mwarayibwense namo no mugabana abwe county ya Meru Isaac Muduma, Sisirimbarire mugabana abwe county ya Embu Salim Vuria, omwaziri we wizara ayechigosori Murikyo Munene ase wizara y'abasaye Fikini Jacobs, mubunge Ekikuyu Kimani Chungwa, agati y'abarayibanda bange asebonsi barekana gosoma kuri gitagwe kemo no mwarayibwense William Ruto. Nishukuru sababu, Your Excellency, over the last 2 years, you have stabilized our economy by dealing with the macroeconomic issues. And now, today, through this program of Nyota, we can see you addressing the microeconomy of our country by addressing the needs of these youth. Iko ikabono libolyo lirina ligotigara andiringane. Omurayibwense William Ruto nachie kobokia bunyamasibu aje bwege siasa orugongo orwa sentro obekonyora warekanire ko yenga na gosombwa ne merindo oyege siasa. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Inkripoteria hegeteseni Igensoko TV. Ritariane Daniel Omwaga. Bia mono murike ito Daniel Omwaga ase oroboti uru. Chiskuri sano kurense muye bunge ya mule mye county ya Nakuru uchanyolire okorosu wuku yemagiga yomuroberio National Housing Project kwerukwa gwacha ebirasi chila baraturi amone chinyumba choboruso na ense muye gusira egesa kukuru asesemeyo. Korengana n'umwaga chomonene uyotereto bwaga chobu inse yomuroberio bwaga chwe chinyumba cheri goliria inse ni gabasaye baguche kwenyolera emirimo eyo guche kubakonya aso kwenyolera ngeri yabo ya keraritko buna umurikito Debora Kirubo ari na roboti urwo. Chiskuru isano korwe constituency ya Molo imeye county ya Nakuru nigo chanyoriro koroisi goko ya inse yo muroberio bwo bwagachibwe chinyomba cha magolense kwirwa kwagache birasi chi laboratory amone chinyomba cyo bararo bunense mayogo sira chisemi negesa kwekyo. We are very happy today because we have received our visitors who had come to hand over the site where the school is going to benefit from the administration block and classes, as well as the hostels. This is going to improve this institution very much, considering that this is an old school which was started in 1938, and therefore some of the buildings that are there are old and definitely needed some change. So we thank the Member of Parliament so much and the government because of considering Michinda and also the provision of the infrastructure that is going to change this school completely. Korengana no mwagachi manene oyotenere to bwagachi obwo nigo bana basaye bagutie kwenyorere mirimo yego chikobakonya so kwenyorere ngere yabo yakira litko. We're going to have an increase on the engagement of the locals, especially the youth in this project, so that they can gain some employment in this particular site. Apart from the housing project, it's a 4.2 billion project. There are also other infrastructure that goes together with this project. There are some infrastructure that we are going to do in different schools, about 5 schools in the area. One of them is within Michinda Primary itself. We are doing a
an admission block and some student dormitories, which we've actually handed over the site to the contractor today. We also doing some additional classroom in these particular schools. We have PCA Elbagon Secondary School, where we are adding some extra classrooms. We also having a new Creation Primary, also extra classroom, Socorro Primary, and Orthodox Primary School. Because as part of this project, we are saying that the project needs to be beneficial to the community. So these are some of the things that we are trying to do so that the community benefits from this affordable housing project. Chiskuru chioborosone chinyomba chiobonchereria negatie chinyomba chigo chikwaga chwa sensemeyo asebona bamenyi gwetanielwe yemo bagotia konyore mirima sobwaga chiubo. Handed over this project in 7th July 2025. And the scope is construction of 2,680 units, both 1 bedroom, 2 bedrooms, and 3 bedrooms, and also some units will also be having shops. Within also the site, you're also having kindergarten. Expect to onboard a lot of labor because unfortunately foundation works has been a lot of machine-based works. So we are not able to absorb as many workers as we wanted. But once we finish the foundation works and we release the earth-moving machines, we'll be engaging more laborers and locals on this site. Also, on top of that, we're also anticipating to have collaboration with the Juakali artisans who are going to prepare what we call the windows and the doors. So all of them will be partnering with us. We'll provide the materials and then they provide the labor, and all that work will be done here on site. So we expect to be onboarding at any given time around 1,000 laborers daily on site. Deborah Kirubo, Nsoko TV. Mwancho murialia Nsoko TV byamano asoko chora kubwatia mayase njira yobwekirano ye chinsa isato chiabono botuko niko tukuragenda umutimo komoke turagiri chiduka na badaye ginkwirana ninchikwirana noyo korige kerogo kyobo bunge kurwase ensemo ye bunge ya Nyaribari Masaba uyu manyekene unanere Wycliffe Mogaka ase arachie koba neri uko gucyase umwake kuraso botuko bwabona stracho kwanira amangana ao aliarengete ensemo ye bunge ya Nyaribari Masaba no mo Kenya kiujumla na moneka turuchi ase chori obonene bwo mwaka wechile fibere merongo 25 na 24 na aliaya harachi okwanira kurwa sensemo yechisemi tuchokwanira sensemo yobwagachi wechipara tuchokwanira ase ensemo yobochenu naboigo ase nechisemo chinde korengana unaguchikorika ryukoryae ase obotuko bwabona toskara ne TV yago gendera kubwatia murobiro yega goika omwaerio asebona tiatura simri chiduka na badaye ningirane nere Wycliffe Mogaka. Eye Nsoko TV, uboroso bw'umuguzi. Magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono na bokonyoli baga lyabene liyokuralia asegete senike asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere gwitire namba yaito yobonchulia 0788666662. Eba go tebango go se komwa